Bir parça kekten herkese selamlar. İşte hızlı bir bölüm daha. Alev almış genç bir kızın portresi. Sapına kadar minimalizm örnek almış bir film. Bu filmi izlerken her karesinin bir resim gibi olduğunu fark ediyorsunuz. Her planı dekor olarak çok fazla koyacak şey bulunamamış gibi sade bırakılmış. Sadelik, minimalizmin temel ögesi. Hatta bazıları minimalizmi Türkçe'ye sadecilik olarak çeviriyor. Minimalizmin bir şey için gerekli olan en az şeyle yetinmek gibi bir anlamı var. Yani gereksiz şeyleri hayatımızdan atmak. Steve Jobs gibi her gün aynı kıyafetleri giymek. Bu filmde de minimalizmin esintileri var. Gereksiz göz alıcı renkler yok. Havadan sudan konuşmalar yok. Enteresan kamera hareketleri yok. İlginç geçişler yok. Hatta ruhumuzun gıdası müzik bile yok gibi bir şey. Film boyunca sadece 3 kere müzik duyuyoruz. Minimalizm daha filmin başından kendini belli ediyor. Sadece beyaz bir kağıt. Bir el gelip birkaç çizik atmaya başlıyor. Daha sonra birkaç insan yüzü görüyoruz. D'abord mes contours, la silhouette. Birkaç dakika içinde bir resim dersinde olduğumuzu ve bu ablamızın da mükemmel bir ressam olduğunu anlıyoruz. Regardez la position de mes bras, Üstelik kendisini bir resim çizerken de görmedik. mes mains. Gördüğümüz elbiselerden olayın 18. yüzyılda geçtiğini de kestirebiliyoruz. Devamında içinde ne olduğunu tam olarak bilmediğimiz bir kutunun suya düştüğünü görüyoruz. Herkes tahtanın şeklinden dolayı içinde bir resim olduğunu düşünebilir. Ablamız tahta kutu için hiç tereddüt etmeden dalgalı denize atlıyor. Onun resimleri için çoğu zorluğu göze alabileceğini anlıyoruz. Kayıkta onca erkek varken kadının atlaması da insanı düşündürüyor tabii. İşte minimalizmin izleyiciye sade bir anlatımla ne kadar çok şeyi anlatabildiğini görüyorsunuz. Steve Jobs'ın hep aynı giyinmesinin sebebi bu mu yoksa? Tabii ki de değildir. Ama sadelik, anlatmak istediğiniz şeyi daha rahat anlatmanızı sağlar. Filmde dikkat çekilmek istenen başka bir noktada eller. Mes mains. Eller filmin daha en başında dikkatimizi çekiyor. Daha sonra başka yerlerde de gözümüze sokuluyor. Appuyez-vous aussi. Peki ama neden bunu bu kadar önemsemişler? Pas comme ça. Je peux Burada bir gönderme mi var yoksa? attraper votre main dans l'autre sens. Bir portre çizilecekse neden ellerini çiziyor ki? Portrede yüzün ön planda olması gerekmez mi? Buradaki gönderme, Rönesans döneminde çizilmiş o muazzam portreye bir gönderme gibi. Mona Lisa. Heloise'in elinin duruşunu aynı Mona Lisa'ya benzetmesi boşa değil. Ama hala bir sıkıntı var değil mi? Neden Mona Lisa'ya bir gönderme yapmışlar ki? Burası çok yavan kaldı. Şuraya bir iki sanatsal bir şeyler ekleyelim demişlerdir kesin. Yok öyle dememişlerdir ya. Öyle mi demişler? Mona Lisa'nın gülüşü uzmanlar tarafından yıllarca tartışılmış. Gülüyor mu yoksa gülmüyor mu? Bu belli belirsiz yüz ifadesi filmdeki portre için de geçerli. Gülmesini istiyor ama gülmüyor. Je n'arrive pas à vous faire sourire. C'est comme si j'avais l'impression de le faire et qu'il disparaissait. La colère finit toujours par gagner. Chez vous, c'est certain. Heloise'in gülmesini sağlayacak şey eşcinsel bir birliktelik olacaktır. İlginç olan başka bir şey de Mona Lisa'yı çizen Leonardo da Vinci'nin de eşcinsel olması. Her neyse, minimalizmden nerelere geldik? Sonuç olarak Cannes Film Festivali'nde en iyi uyarlama senaryo ödülünü alan bu film, belki de gücünü minimalizmden alan sade anlatımına borçludur.